ko kha nono shano khabishingo moi tumano ho kha nono shano khabishingo moi tumano Hello khajani takau teibo kusong so bahai tong mai norok khakhayo norok jotono kaham tong na hene channel ok kotal pheka ange subscribe khai all select khai na di haike title ti thumbnail logine sama kana tini sabone lifestyle video to pheka haike tini ni lifestyle video ongkha actress puja devnath ni lifestyle video haike phaidi sang video no bisi kolok khaya kare video ne buka ko thanglai ne haike sang poila no saimane bini real name tamo ge bini real name ongkha puja devnath tei abon pore sang saimane bini date of birth ba asaimane salmari besuk inke 5 tarik 6 mas 1988 asayo haike bini present age ongkha 23 plus tei abon pore sang saimane bini height eba chukmani mari besuk inke 5.3 inch abon pore sang saimane bini weight ba ilikmani mari besuk inke 50 kg tei abon pore sang saimane bini village eba kamini bumung tamo hingke ambasa district hingke dolai district tei abon pore sang saimane bini pori thangmani school ni bumung rok haike bini pori thangmani school ni bumung hingke kendriya bidyalay kunjabon agartalawa pori thangka tei abon pore sang saimane bini qualification bese hingke bo BBA complete klaijak Holy Cross College ni hoite abon pore sang saimane bini religion tamo hingke bini religion Hindu abon pore sang saimane bini hobbies eba musung marok tamo hingke dancing painting tei acting khlainani beleke hamjago chini bukhuk puja devnath tei abon pore sang saimane bini favorite food tamo hingke illisha fish tei momo tei abon pore sang saimane bini favorite color tamo hingke white tei abon pore sang saimane bini favorite actor and actress rok sabo hingke bini favorite actor hingke Rajkumar Rao tei Radhika Apte hingke Tirprani hingke Mithun tei Biba Jamatia tei abon pore sang saimane bini family member ro sabo tong hingke bini ma bini baba tei bini manai tei younger sister tei chini bukhuk puja devnath tei abon pore sang saimane bini boyfriend tong kedekri abo sang saimane haike bini boyfriend tongo haike jotomna hambai video no puinani hoite paithak jora nai tongmani bage bele ke hambai like comment share khaidi tei next lifestyle video sabono tei naina musung ano comment khai sadi haike norok comment khai kang gese ang saimanai tei saboni lifestyle naina musungui tong abo ang saimanai haike kebo ano Instagram o follow khaina musung kai follow khaimano description ani Instagram ni link diruwana tei Facebook ni link bo ang diruwana haike tei waisa jotono hambai like comment share khainani takok di hambai jotono